וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו ארץ השעיר שדה אדום ויצב אותם למור כה תאמרון לאדוני לעשיו כה אמר עבדך יעקב עם לבן גרתי ואחר עד עתה ויהי לי שור וחמור צאן ועבד ושפחה ואשלח להגיד לאדוני למצוא חן בעיניך וישובו המלאכים אל יעקב למור בנו אל אחיך אל עשיו וגם הולך לקראתך וארבע מאות איש עמו וירא יעקב מאוד ויצר לו ויחץ את העם אשר איתו ואת הצאן ואת הבקר והגר ימלים לשני מחנות ויומר אם יבוא עשיו אל המחנה האחת ויקאו והיה המחנה הנשאר נפלטה ויומר יעקב אלוהי אבי אברהם ואלוהי אבי יצחק אדוני האומר אליי שוב לארצך ולמולדתך וטיבה עמך קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך כי במקלי עברתי את הירדן הזה ועתה הייתי לשני מחנות הצילני נא מיד אחי מיד עשיו כי ירא אנוכי אותו פן יבוא ויקני אם על בנים ואתה אמרת היטב איטיב עמך ושמתי את זרעך כחול הים אשר לא יספר מרוב